bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rina. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rina. Chini hano twi chwng tongjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng tongjakha. Jorari. Hambai, chini media takhuno. Tini o chwng 23 August, tini khe historical sal, chini Tiprasani bak panda o. Je Bharat haktor bai, chini Maharaja Bir Bikram thwipaimani yago, Bharat haktor bai merge wngpaimani yago, Tiprasa rok sai chwng bai thangye, chini 1967 TUJS andolon, chini indigenous ni own party songsaye. A broni andolon bai khiye 1984 o chwng Sixth Schedule maio 23 August o. Hingke tini o chwng 23rd August je Sixth Schedule maimo sal, ADC achaimo sal, bo sal tini o very grandly tini chwng Chelakangmung hoite tini bo Purbo Dulukma BC jora bo community hall no joto nuk painai, boro chini khe chini cultural program chwng start khenai, chwng rally rok paikha, ami bethe kha tongthogo. Tini bo salo aini Tiprasa takhuno chini rok Omorpur division wngye, Tipra Mothani wngye, Maharaj ni sengkra wngye, tini chwng message rini naio takhurok. 1967 o jokhon TUJS andolon khiyam khai phuo, chini borok bangma tongthai o. Poila TUJS andolon o Sixth Schedule ni dabi o pran riye hotta khe anai ba kongthai anai CPM rok bai kongthai anai khe Gunodhar Reang se Santir Bazar ni bung bazar ni phirok tongphuo. Abomi tini bungno bo chwng sonman riye chini joto TUJS ni founder rok chwngno 18 bosor andolon khiye bo ADC yaphai khuinangnai chini takhurok je thwngthanai rokno bo sonman riye tini bo salo chwng palok laio. Abo bai ye tini o chwng kok samchuo. Chwng CPM rok chini bai ye birodhi ta khe tongpho andolon khiye thangha khiye chwng ADC maio. Tini pho bo ADC maimano full fledged state khe ma panda o Tipra Motha chang gaung ye Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe o chwng bo choba khe tongo panda o. Thangha tongkhe nothing is impossible. Thangha tongkhe chwng Greater Tipraland mainai. Abo tini bo 23 August ADC maimo salo bono aini message tongnai chini Omorpur division Tipra Motha ni wngye. Chwng thangha tongna Greater Tipraland daidi chwng sokphainai. Greater Tipraland maimo sal bo khlaite tin gun juda khiye chwng trek tor khe chwng palongnai. Bo tini sarwo joto Tiprasa takhurok thangha tongna Greater Tipraland chwng lalaina hiye. Aswk jora nai message tongnai, hambai.